Clachtaí próseála focail, gear agus gramig, ceallaigh. Tá tú a driblóid ceart, thug tú de fata Crogall isteach ar scoil le haghaidh ceacht dúra. Ní raibh go maith leis, go mór nuair a bhain Nero graim as an bríomhide. Tá ort línta a dhéanamh, ach is an riomhre atá ort iad a dhéanamh. Tá spáinnig an ceacht siodaid conas ganach lína a bháin a scríomh, agus go ndéanfaidh an riomhre an chuid eile den obair. Ifre héan, clóscríomh do lína, fonta, arial, cló, trán, méid a hocht déag. Ní ceart Crogall a bhaineann graim as daoine a thabhairt ar scoil. A cear a méarchlóir, control agus A, sé sin select all. Ifre dó, té go dtí edit ar bhara orlaisí na roghlóir. Síos leat go dtí select all. Tá do chuid ibre ar fad aibhsithe anois. Ag cear a méarchlóir, control agus C, sé sin copy. Ifre trí, tá an roghlóir anuas imithe ó radharc. Arás leat go dtí edit arís. Rownnig copy an bouta seo. No rownnig cut. Ifre cahar an táchtach. Cuir an cursor sa náid a dastíon uait an lína a bheith. Ag cear a méarchlóir, control agus V, sé sin paste. Ifre cuaig, arás leat go dtí roghlóir edit. Rownnig paste. Clickáil ar. Tá do lína le feiceáil anois. Ba chóir go mbeadh an cursor go dtí an chéad lína eile. Ní ceart Crogall a bhaineann graim as daoine a thabhairt ar scoil. Ní ceart Crogall a bhaineann graim as daoine a thabhairt ar scoil. Ní ceart Crogall a bhaineann graim as daoine a thabhairt ar scoil. Ní ceart Crogall a bhaineann graim as daoine a thabhairt ar scoil. Ifre sé, arás leat go dtí edit agus clickáil ar paste. Tá trí lína déanta go anois. Déan copy agus paste arís eile go dtí go mbeidh na 10 lína scríofa agat. Ifre seacht. Tá slí ní sciobtha ann chun é seo a dhéanamh. Lead. Tá buint ag select all leis. PS. Má dhéanann tú botún, té go dtí edit agus clickáil ar undo. Cealóidh sé seo an gníomh deireadh go rinne tú, agus túraigh dú na cosa leat. Ag cear a méarchlóir, control agus A, sé sin select all. Control agus C, sé sin copy. Control agus V, sé sin paste.